Salut! Alors, on est toujours le 89 mars en direct de la place de la République. Je suis avec Luc Lawson qui va nous jouer deux petites chansons pour rendre l'antenne. Et d'abord, j'ai un appel des sans-logis debout pour les soutenir. Rendez-vous le 31 mai à 10h, donc c'est mardi. Je ne sais plus en martien quel jour on sera, le 92 mars. Et au parvis de l'hôtel de ville à Paris pour un petit déj en soutien aux mal logés, aux sans logement, pour demander les réquisitions et le relogement. Voilà, voilà. Donc Luc, ou Sam de ton vrai prénom, qu'est-ce que tu es venu faire à Place de la République depuis le 31 mars? Parce que tu m'as dit que tu faisais de la folk engagée, donc quel est ton engagement? Alors moi je suis venu à la République au départ pour trouver les gens qui réfléchissent à une nouvelle écriture de la Constitution. Donc j'ai trouvé ces gens-là. Et je fais partie de la commission Constitution aujourd'hui, voilà. Et donc tes chansons, c'est sur la Constitution? J'en ai une sur la démocratie, c'est la deuxième que je vais jouer. La première, c'est sur Monsanto. C'est plus niveau écologie, là, pour le coup. D'accord. Ben écoute, à toi, alors. Okay. Je te tiens le micro, tu chantes et puis tu nous joues tes morceaux. Donc celle-là, c'est Monsanto ravale tes artichauts. Consommation exagérée, capitalisme tout puissant. Il suffisait d'en profiter, fallait agir au bon moment. Bande de prêts dit qu'ils avaient dit, ça résiste à nos désherbants. Achetez tous nos produits et décuplez votre rendement. Monsanto, on veut pas de tes poireaux. Je ne veux plus de tes aliments qui pourrissent mon environnement. Et Monsanto, avale tes artichauts, tes pesticides, tes désherbants, tes terres stériles, tes champs mourants. Oui mais ces graines prodigieuses te tromperont, ne les crois pas. Les plantes qui en sortiront ne fructifieront pas deux fois. Ils t'en vendront tous les ans, et même si tu n'en veux pas, tes pauvres terres en souffriront et plus rien d'autre n'y vivra. Monsanto, on veut pas de tes poireaux. Je ne veux plus de tes aliments qui pourrissent mon environnement. Et Monsanto, avec tes artichauts, tes pesticides, tes désherbants, tes terres stériles, tes champs mourants. Réveillera de cette aveugle tragédie. Quand le vivant face au profit aura enfin repris ses droits, alors l'humain se lèvera, rempli d'espoir et d'énergie, armé de choux et de radis, et tout le monde chantera. Monsanto, on veut pas de tes poireaux. Je ne veux plus de tes aliments qui pourrissent mon environnement. Et Monsanto, avale tes artichauts, tes pesticides, tes désherbants, tes terres stériles, tes champs mourants. Et Monsanto, on veut pas de tes poireaux. Je ne veux plus de tes aliments qui pourrissent mon environnement. Monsanto, avale tes artichauts, tes pesticides, tes désherbants, tes terres stériles, tes champs mourants. Merci. Et merci aux danseurs improvisés qui est venu nous rejoindre. Et donc on enchaîne avec ta deuxième chanson qui s'appelle... La deuxième qui est nouvelle, donc je crois qu'elle n'a pas encore de titre. Okay. Non, on va trouver un titre à la fin alors. On trouvera un titre à la fin, ok. La France serait une belle démocratie, car en votant le peuple aurait le pouvoir. En deux fois deux minutes, dans une décennie, nous choisissons comme dirigeants notre meilleur marchand d'espoir. Bien sûr nous sommes trop cons pour faire leur boulot, nous qui ne sortons pas de l'ENA ou de Sciences Po. Nous ne pouvons pas savoir ce qui est bon pour nous. Voler notre argent, qu'ils puissent le redistribuer à leurs copains aux tout-puissants, aux grands patrons et aux banquiers. Laissons-les nous dicter nos droits, nos devoirs, nos obligations. Laissons-les contrôler nos voix, nos médias, notre éducation. Mais non, réfléchissons à d'autres solutions. Pouvoir au peuple, écrivons nos constitutions.
peuple, mettons fin à toute corruption. Pouvoir au peuple, mettons tous nos rêves en action. Cessons de donner le pouvoir à tous ceux qui l'auraient voulu. Cessons aussi enfin de croire qu'un jour apparaîtra l'élu. Le seul qui sortira le peuple de ses véritables problèmes ne sera pas un bulletin de vote, ce sera le peuple lui-même. Ensemble réunifions-nous et cessons les petites guéguerres que tous les partis nous infligent. Nous ne sommes pas leurs militaires. Tirons au sort des assemblées qui ne seront plus corrompues par le pouvoir des financiers, par l'espoir d'être réélus. Peuple, écrivons nos constitutions. Pouvoir au peuple, récupérons enfin nos nations. Pouvoir au peuple, mettons fin à toute corruption. Pouvoir au peuple, mettons tous nos rêves en action. Démocratie représentative, on ne veut plus des directives. Les monarchies parlementaires, laissez-nous gérer nos affaires. Nos démocraties illusoires ou politiques combinatoires. Oligarchie élitiste, hypocrite et capitaliste. Hypocrite et capitaliste. Pouvoir au peuple. Écrivons nos constitutions, pouvoir au peuple. Récupérons enfin nos nations, pouvoir au peuple. Mettons fin à toute corruption, pouvoir au peuple. Mettons tous nos rêves en action. Le tchat adore et on adore le tchat d'ailleurs. Si t'en as une autre, on continue. Il en a une autre, c'est génial. Et c'est sur quoi celle-là ? Celle-là, c'est sur la télé. Ah bah ça tombe bien. On y est ? Sur la télé grand public. Ah, la télé poubelle alors. C'est ça. Okay. Elle s'appelle la télé. Un soir, je me suis décidé. J'ai arrêté toute activité. Je me suis assis, je l'ai allumé. Et je me suis mis à la regarder. Mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce que c'est que tous ces tarés? Ces arriérés, ces gens refaits, ces formatés, ces gens parfaits, tous ces rapaces, tous dégueulasses, modèles ratés des Français. Ok. Éteignez vos télés, vos cerveaux sont contrôlés. Privilégiez la création à l'automanipulation. Éteignez vos télés avant d'oublier de penser. Enfermés dans une prison qui vous change tous en moutons. Premier programme télévisé, mais qu'est-ce que j'ai pu m'ennuyer. Un jeu vulgaire où de pauvres paumés se ridiculisaient pour gagner. Vient ensuite la publicité, mais quel malheur, mais quelle horreur. Les tromperies, les loteries, ne vieillis pas, crée des besoins. Sois la meilleure femme au foyer, nourris ton gosse, mange du bon pain. Éteignez vos télés, vos cerveaux sont contrôlés. Privilégiez la création à l'automanipulation. Éteignez vos télés avant d'oublier de penser. Enfermés dans une prison qui vous change tous en bouton. Et toutes ces chaînes d'information qui n'offrent que la même vision et qui nous maintiennent aliénés grâce à la peur de l'insécurité. Casseurs des manifestations, les drogues, les flingues, les explosions. C'est un spectacle continu d'images chocs et addictives. Un matraquage de désavus, des informations collectives. Éteignez vos télés, vos cerveaux sont contrôlés. Privilégiez la création à l'automanipulation. Éteignez vos télés avant d'oublier de penser. Enfermés dans une prison qui vous change tous en bouton. Dernier couplet. On cherche continuellement un programme plus excitant. Une fois les 36 chaînes passées, on ne peut que recommencer. C'était immonde, j'étais effaré de voir tant de stupidité. Mais
J'aurais pas pu m'arrêter de zapper toute la soirée. Éteignez vos télés, vos cerveaux sont contrôlés. Privilégiez la création à l'automanipulation. Éteignez vos télés avant d'oublier de penser. Enfermé dans une prison qui vous change tout sans bouton. Éteignez vos télés, vos cerveaux sont contrôlés. Privilégiez la création à l'automanipulation. Éteignez vos télés avant d'oublier de penser. Enfermé dans une prison qui vous change tout sans bouton. Wouh ! On applaudit. Et c'est quoi cette chanson ? Elle est en anglais celle-là et c'est mon pote John avec qui j'ai fait beaucoup de musique quand je vivais en Angleterre qui l'a écrite, qui s'appelle It Was Fine, c'est à propos de ses parents et de la relation qu'il a avec. Ok, alors on y va. My mistakes for me, but you couldn't see. To you I was a sleeper, I felt like a tree. And yes, it could have been so much easier, but it made me into me. And so I felt the need to spread my wings for a long time, try out being free. It was fine. Another way to go, and another way to find. I found another piece of, another piece of mine, another piece of mine. So you knew what was best for me, but I knew as well. But it made me love to love. And yes, it hurt us both, I am sure. And I couldn't learn my way till my feet were at the door. And yes, it could have gone a better way, but if it had, then I think things would be different today. It was fine, and I had another way to go, and another way to. I found another piece of, another piece of mind, another piece of mind. So I hope we can forget the past, 'cause things are better now, and I hope that it will last. It doesn't mean it was wrong. Like the earth keeps turning, and day turns into night. Yes, I see that both were so true. I missed that understanding and picked a fight with you. So our love is so strong and pure, and I may not have got you if I stayed inside the door. See, it was fine, and I had another way to go. Another way to find. I found another piece of, another piece of mind, another piece of mind, another piece of, another piece of mind. Merci. Qu'est-ce qu'il y a? Ah, où est-ce qu'on peut te retrouver si on veut t'écouter? T'as une chaîne YouTube, Compte Facebook, j'ai une page Facebook qui s'appelle Luc Lawson. Donc Luc c'est L-U-C et Lawson c'est L-A-W-S-O-N. Super, et ben on va tous aller s'abonner parce que c'était trop bien. Et donc si je résume, on arrête l'agroalimentaire, on arrête de manger de la merde, on éteint la télé, on écrit la constitution et... Et on se retrouve nous-mêmes et on aura tout gagné.
et on sera bien, bien, bien. Venez, on est bien. Et du coup, on va rendre l'antenne pour ce 89 mars en remerciant l'équipe comme tous les jours. Et puis on se retrouve demain, 90 mars. Et on aura notamment, entre autres, le réalisateur du film Ils l'ont fait. Voilà. Et Riton Lamanivelle, un musicien qui a un orgue de barbarie. Voilà, voilà. On remercie Michael. On remercie Mehdi, Esteban, Philippe, Quentin, Pierre et tous ceux qui sont sur la liste, en fait. Voilà. Voilà, voilà. Voilà. Eh ben, bonne nuit, en tout cas. Hein.